Kristo ka·sara ripengrang, sakantikon rimchaksoa. Da·alna donsogimin Isolni kattako Matini sea Nama Kattaoni ra·aha. Mati odhai 6, pod 24oni 34ona. Nama Kattao janggi tanganina jajrengjachina Isol an·chingna skia. Uni gimin anga na·simangna agana, janggi tanganina maiko cha·gen, maiko ringgen, aro be·enna maiko gan·gen chingen, ine na·simang an·tangtangna jajrengnabe. Gamchatbregijagipa sakgoni do·drangkon Isol aldua ong·ode, an·chingko ua aldujawama? Isolni Nama Katta. Kristo ka·sara ripengrang, an·chingni aro an·chingni nokdangni salantini nanganirangna, cha·ani, gana chinani, nok aro indakgiparangna an·chingni janggi tangani salrang gimik an·ching kam ka·a. Bimchipe an·chingni kam ka·akon Isol am·a. An·chingna uni on·gipa manderangna iarangko am·e on·na an·chingni krengako Isol namnika. Aratgipa manderangko Isol namnikja. Ma·aparangni aratanichi dedrangni duk man·ako Isol nikna sikja. Indiba, da·alni Nama Kattao Jisu an·chingna agana. Iarangni gimin an·ching agrepile sintena nangja. Isol an·chingni Pagipa ong·a ine gualpile an·ching iarangna sintena nangja. Ia a·gilsakni gamrangna an·chingni sinteani maming namgniko ra·bajawa. An·chingni sinteanichi miko bakbak dal·atna ba minatna an·ching man·genma? Beben man·chongmotjawa. An·chingni sinteanichi an·chingni kniko mangmang on·titiba ro·atna man·ama? Ba an·chingna Isolni on·gipa salrangna bate salsa mangmangba ia a·gilsako tangna man·ama? Man·chongmotjawa. Siani salsokon an·ching a·gilsakko watna nanggen. Second-sa minute-saba dongbadena man·jawa. Ia a·gilsakni gamrangni gimin sinteani Isolni namako jegalani ong·a. Isol an·chingni nanganirangko an·chingna jaksrame on·a. Indide, ia a·gilsakni gamrangna agrepile sinteani Isol an·chingko dakchakna man·genma man·jawa, dakchakgenma dakchakjawa, ine kenchakani ong·a. An·ching agrepile sinteon, an·ching iako guala. Chong·motan an·ching kam ka·oba Isolsan biteko on·a. An·ching a·bao mi ge·a, beben an·ching bang·en kam ka·a. An·ching hal wea, mi bitchilko sata, a·ba danga, mi rata, aro miko jamo chipa. Beben an·ching bang·a sal kam ka·aha. An·ching badita konta kam ka·aha, chane nibo. Aro Isol badita konta uarangko nirokaha, chane nibo. Mi ge·ani saloni uko rate jamo chipmongani salona kingking, Isol uko nirokaha. Dikdik prakon ua nirokaha. Sawa mikka wataha? Sawa salko nataha? Sawa bimik nataha? Sawa bipangko dal·ataha? Sawa biteko nangataha? Aro sawa ua biterangko bimik naani bilko donaha? Iarang pilakan Isolni ka·saanio pangchaka. An·chingni kamrang mamingnaba cholija. Indide, an·ching mi biterangni gimin sintena kraama? An·chingni bil ama dipet an·ching kam ka·na nanga. Ukosan an·ching dakna man·a. Bitena an·ching Isolosan ka·dongna nanga. Jisu Nama Kattao an·chingna minggni toe skianirangko on·a. Do·chokrango a·barang dongja. Indiba uarang cha·aniko man·a. Uarang cha·aniko am·e ichi uchi bilroroa. Indiba uarang je cha·aniko am·e nika, uko Isolan a·gilsako donaha. Isol do·chokni cha·ani mangmangna simsakode, an·chingni cha·anina ua simsakjawama? Isolni nikanio sawa gamchatbata, do·chokma ba mande? Hajalni hajal do·chokrangba mande saksa gita gamchatja. An·chingna jaksrame on·gipa salgini Pagipani on·anina an·ching kenchakna nangama? Ka·sara Kristo ripengrang, an·chingni gamrangko Isolna bate gamchate nikanian Isolni kosako an·chingni dakgipa dal·gipa pap ong·a. Uni gimin, Isolni on·anio an·ching ka·dongna nanga. Jisu an·chingko mikrakatenga, darangba Gitel sakgnina dangdike on·na man·ja. Na·simang Isolna aro gamni mitena apsan dangdike on·na amja. Gamko mikpakmanion an·ching Isolko jakbata. Isolko jakgipon an·ching janggiko man·a, aro gamrangba an·chingona re·baa, maina Isolan gamni nokgipa ong·a. Isol Gibeono Solomonna mikkang pae aganaha, "Nang·na mai on·aniko namnika?" Solomon Israel manderangko kakketo sason ka·na man·a gita uianina bi·aha. Uianiko niamgitchamo Isol baksa toa. Isolan uiani ba wisdom ong·a. Solomon iako bi·ani gimin Gitel namnikbeaha. Uni gimin Gitel una aganaha, "Na an·tangna tangbanganiko, gamjinko, ba nang·ni bobilrangni janggiko bi·gija, indiba bebeo sason ka·na uianiko bi·ani gimin, nang·ni bi·a gita anga dakgen. Nang·na skang ba nang·ni ja·mano pilakni man·ana bate uiani aro seng·aniko anga nang·na on·gen. Na·a jeko bi·ja, ukoba anga nang·na on·gen. Nang·ni janggi tangani salrango na·a pilak gipin rajarangna bate gam aro mingsingako man·batgen. Na·a nang·ni pagipa Daud gita angko maniode aro angni ge·etanirangko rakkiode, anga nang·ni janggi tangani salrangkoba bakroatgen." Ka·sara Kristo ripengrang, Isolko am·on Solomon uni bi·gijagipa gamrangko, mingsing minggamaniko, janggi tangbanganikoba man·aha. Job kakketo Isolko am·aha. Uni dedrang, gamrang aro be·en bimangni an·sengani gimaoba ua Isolo ka·donganiko gimatjaha. Bon·kamao Jobna Isol duna gni bate pate dapaha. Jisuni okamon Matiu uni gamrangko wate uko ja·rikangaha. Tangka paisarang una mamingba ong·nikjaha. Jisuko chagrongon Jakius a·gilsakni gamrangko jabol ong·nikaha. Jokatani ua salo Jakius aro uni nokdangna re·baaha ine Jisu agana. Beben Jakius aro Matiu gamrangko wataha, indiba uamang gital janggiko man·aha. Ka·sara ripengrang, gamrang gamchata aro uarangko an·ching nanga. Indiba Isol aro gamrangni gisepo baseani sokbaon an·ching Isolko basena nanga, maina uasan pilakni nokgipa ong·a. Isolko gimataha ong·ode, na·a janggikon gimataha. Isol an·chingna jaksrambe patichina. Jisuna rasong.